alustab taskuhääling , peapall , räägime võtist teadlikult . tere tulemast kuulama taskuhäälingut Peapall , kus oma ala asjatundjad arutavad Eesti jalgpalli ja jalgpallurite mõtestatud arendamiseks . et kuulajatele vale arusaama ei jääks , siis igaks juhuks täpsustan , et kõik saatekülalised , kaasa arvatud ka mina , räägime siin enda isiklikest arv , arvamustest , mitte klubide või teiste asutuste seisukohtadest meie tänase episoodi teema on treeneri suhtlus mängijatega . arutleme , milline peaks olema treeneri ja mängija vaheline suhtlus nii igapäevaselt kui ka võistlussituatsioonides . räägime erinevatest praktikatest ja dilemmadest , mis kahe osapoole vahelises kommunikatsioonis võivad esineda . mina olen Silver Knouberg ja minuga koos on siin stuudios Laar Nurkse ning Jürgen Henn . Laar Nurkse töötab sooritussühholoogina ning on selles valdkonnas koostööd teinud ka paljude jalgpalluritega . tere , Laur . tere , tere . Laur , kui mõtled väga üldistavalt , siis kui tugev on keskmine Eesti jalgpallitreener psühholoogiliste aspektide tundmises ja ärakasutamises ? ma arvan , et siin saab selles mõttes minna hästi laiaks , on ju , et , et , et kuna meie psühholoogia on meiega niivõrd kaasnev nagu igas eluaspektis on ju , siis kindlasti eh, päris palju . küll aga , kas nüüd eh, ongi küsimus selles , et kuivõrd selliste õigete või paremate teaduspõhiste meetoditega me seda , seda nii-öelda nii psühholoogilist õpet läbi viime mm ? -hmm. aga kui sa nüüd oled siin Eesti Jalgpalliliidu koolitusi ka läbi viinud ja seal just psühholoogia ala pealt , siis eh... kui paneksid üks kuni kümne palli skaala sihukese keskmisele Eesti noorte treenerile hinda , kui osav ta on ? ma arvan , et vahel veel on lihtne osa , on kellega võrreldes , on ju , aga ma arvan , et selline viie-kuue vahele jääks okay. . on mitmeid asju kindlasti , mis on , on kõvasti üle keskmise , aga on ka , on ka mitmeid nüansse , mida, mida , mida saaks siis veel paremini rakendada või integreerida mm . -hmm väga hea , meie teine saatekülaline , Jürgen Henn on FC Flora's olnud tööl juba ligi üksteist aastat ning lõpetab oma kolmandat hooaega FC Flora esindusmeeskonna peatreenerina . tere , Jürgen ! tere päevast ! Jürgen , millal viimati mõne mängija endale külla kutsusid või kellegi juures ise külas käisid mm. ? oma meeskonna mängijat ei ole , ei ole kutsunud , et ma olen teiste spordialade mängijaid kutsunud , kellega ma nagu läbi saan , aga , aga oma meeskonnast ei , ei ole , ei ole kutsunud veel , et see on jah , üks huvitav teema , et mida rohkem ütleme siis lugeda välismaist kirjandus , välismaaste treenerite näiteks autobiograafiat , siis see on nagu välismaal väga selline ütleme , läbiv asi , et , et ja Eestisse see kuidagi ei ole jõudnud , et , et see on minu jaoks väga huvitav , et kui kuidas , kuidas välismaal siis tipptreenerid oma , oma mängijatega nagu suhtlevad ja kui lähedased tegelikult nagu ollakse , et see on , on huvitav . aga miks siis ei ole seda trendi ise looma hakanud ? jah ja, , raske öelda , et ma teen nagu esimesi samme , et , et , et kõigepealt ütleme siis nii , ma olen lugenud selle kohta , üritanud siis leida neid praktikaid , mida välismaal nagu kasutatakse ja nüüd nagu ma ütlesin , siis tundub , et see on järjest enam nagu tuleb , tuleb välja , et seda ikkagi kasutatakse ja eks , eks tuleb ise ilmselt mingi hetk ka need esimesed sammud teha ja endale see selgeks teha , et , et tuleb , tuleb proovida . mis väärtus see muidu või miks nad teevad seda , miks nad kutsuvad omal mängeid külla ? noh , ma arvan , et et põhiline asi , ilmselt Laur võib mind parandada , aga on usalduse loomiseks , et tõenäoliselt , et , et, et , et see Eets on võige. nagu omavaheliste suhete alus , et võõrast on , ma arvan , väga raske usaldada , et , et selle tõttu ma , ma ise eeldan , et seda tehakse . jaa , siin kehtib ka nagu üks sellistest võib-olla pedagoogilistest kuldreeglitest , et ühesõnaga , et . et nagu me õpime paremini nendelt inimestelt , kes , kes meile meeldivad ja nagu me paratamatult meeldivus on üks usalduse selline nagu, nagu , nagu kaasuvõi fenomen on ju , et jällegi , et kui usaldus on kõrge , siis ka tähendab meeldivus on kõrge . seda rohkem ma tahan sellelt inimeselt õppida või , või temaga koos töötada ja nii edasi mm . -hmm. ma arvan , et võib-olla , mis on siin , ütleme , selline teine pool , mida , mille pärast võib-olla kardetakse seda teha , on see , et kardetakse mängijast , võib saada nagu sõber , et kust see piir nagu lõpuks läheb , et , et see on see tõenäoliselt , miks , miks see nagu on takistus või mida , miks seda ei ulatu nagu teha nii . jällegi huvitav , et , et nagu sa ka mainisid , on ju , et välismaalt on nii palju infot selle kohta , kuidas , kuidas , kas see treeneri ja mängija vaheline sõprus nagu võib ka olla sõprus aga ma ütlen , see on kindlasti väga huvitav arutluse teema ka , kuhu me juba täna täna jõuame ka , et , et, et . et nagu mil moel see ikkagi võiks olla sõprus ja mil moel see ei peaks olema sõprus , sest ikkagi nagu see , see , see , see , see , see professionaalne suhe ei pea eeldama . et inimesed on omavahel justkui sõbrad , küll aga võiks eeldada seda usaldust ja meeldivust ja nii edasi , on ju , et see on nagu väga selline huvitav teema mm . -hmm. aga te mõlemad ütlete , et mängija , treener ei peaks olema klassikalises võtmes sõbrad ? ma arvan küll , et kuigi seal on , ma ise mõtlesin , et võib-olla selline mingis mõttes nagu parima sõbra näide on minu jaoks nagu pädev , sest mida parim sõber nagu teeb , ta ütleb mulle ka ausalt , siis kui on asjad halvasti . et , et selles mõttes ta nagu võiks olla , et me, inimene , keda ma usaldan , kes annab mulle ausad tagasisidet , kui on halvasti , kui on hästi , kes toetab mind nagu igas olukorras . et selles mõttes ma leian , et ta nagu võiks olla sõber , aga sõbraga lihtsalt ütleme , on see teistpidi , et . et ma mingites hetkedes võib-olla kaotan oma sellise autoritaarsuse ja , ja , ja oma sellise sõna , mis , mis jalgpallikeskkonnas kindlasti on nagu tähtis , et treener , et treeneri sõna nagu lõpuks maksab , et , no. et see on see väga selline piiri kompimine , ütleme niimoodi . ja täpselt , et jah , et see , tähendab klassikalises mõttes , ka sõprus ju eeldab väga palju omavahelist sellist nagu . ma ei tea , tögamist ja mingisugust nagu sellist asja , kus see enesekontroll ei ole niivõrd professionaalne . et see ongi teistpidi see , mis seal kindlasti professionaalsesse suhtesse pigem ei sobiks . aga jah , et see nagu , nagu parima sõbra analoogia on väga hea , täpselt , et tegelikult ju tahaks seda , et , et oleks otsekohasus ja selles osas , et nii-öelda päriselt öelda , kuidas asjad tegelikult on , et , et jah . ehk siis sõprus on okei okay, , aga peab jääma see tasand , kus sa saad öelda mängijale ausalt nagu mis , et see oli nagu jama , mida , mis siin toimub nagu või midagi sellist . ja ma ja. arvan , ma arvan küll , et eks see on , ongi äh, võib-olla ka oskus selle piiriga , ütleme siis mängida , et õigel hetkel nagu distantsi hoida õigetel momentidel . et ja ka võib-olla õige suhtlusviis mängijaga , et , et päris nii-öelda käsi ümber kaela ringi käia ja , ja, ja . pärast äh, tiitlivõitu võib-olla . no on pärast. kindlasti momendid , kus seda võib teha , aga kui see muutubki , ütleme , igapäevaseks ja selliseks väga , väga nagu mugavaks ja selliseks isiklikuks selline suhe , et siis , siis ta siis ta võib , ütleme , ikkagi tekitada lõpuks nagu probleeme , et , et , et kaob selline ikkagi jah . mingis mõttes hierarhia , mis peab ja, olema ja. nagu , et see kaob , võib kaduda . et kuidagi jah , et võib-olla , et , et see , see tasakaal seal on nii oluline ja tõenäoliselt sellepärast ka väga paljuski on oluline , et peatreeneril siis oleks see voli võib-olla valida endale selliseid mängijaid , nagu tema tahaks või et selliseid , kellega ta tunnetab teatud sellist sidet , kellega ta saab olla parim sõber , aga sealjuures ka ikkagi professionaalne , et ei oleks seda , et nii-öelda , et , et talle antakse siis mingi , mingi mingis, , mingis, mingisugune suvaline trobikond mängijaid , on ju . kes ei ole nagu tema poolt tajutud isikud , kui me räägime siin ka väga palju inimese enda sellisest sotsiaalsest ruumist , kes talle inimestel sobivad ja nii edasi , on ju . et loomulikult see on , on väga paljuski sellise nagu väga tippjalgpalli teema , aga teatavasti ka seal väga palju tippklubisid , kes oma peatreenerid , ei lase mängeid valida , vaid siis seda teevad hoopis kolmandad ja teine andmeisikud . et ühesõnaga , kui rääkida sellisest nagu , nagu väga professionaalsest töökultuurist , siis kindlasti see inimeste olemus seal töögrupis või koostöö vormis on nii oluline . et , et see voli , kus seal juhil , kas ta on siis nii-öelda , ma ei tea , firma tegevjuht või jalgpalliklubi peatreener , oleks oluline , et oleks võimalus valida enda isiksusi , keda ta sinna tiimi tahab jah , eks siin tõenäoliselt on ka kultuuriruumiti väga erinevad lähenemised , et seal lõuna pool ja Hispaanias ja seal mm -hmm. suheldaksegi , ma arvan , palju tihedamalt kui näiteks slaavi kultuuris , kus , kus on ja. väga konkreetset bossi ja . ja hierarhia on et, nagu väga paigas , jah . et , et ka see on , on erinev , et milline , millise , ütleme siis lähenemisega mingisugused mängijad on nagu harjunud , et . jah , jajah üks isiklik näide kohe selle pealt , et see päris huvitav nüüd vastupidisest olukorrast , et kui treener ei saa valida mängijaid , siis näiteks noh , mul oli Soomes siin olukord , kus . enne kui treener nimetati , siis spordi direktor juba tõi mu nagu võistkond ära . ja treener tuli ja siis noh , ma ei tea , miks lõpuni ei saanudki aru , küsisin küll , aga lihtsalt nagu minu siis inimisiksus või selline nagu olemine nagu ei sobinud talle ja oligi lihtsalt täiesti nagu kõrval , et ja, mitte pingile ega mitte kuhugi nagu ei saanud , et isegi kui olid sihukesed momendid , kus ma ise vaatasin , no nüüd peaks nagu küll saama , et aga ikkagi lihtsalt nagu ei sobinud see eh, . omavaheline nagu suhtlus , et kütu, nüüd, ja, seal ei pidanud niuants vist välja leida . jah , seal , seal muidugi kurb , kurb asjaolu , kurb asjaolu , eks ole , see , kui , kui ei anta võimalus vaata , kui nagu peatreener ei anna sellele mängijale võimalust , siis siis kas ennast tema esimesest tõestada või kuidagi siis anda mõista , kes ta inimesena on või kuidas ta mingeid , ma ei tea , jalgpalli näeb ja nii edasi , on ju . et tihtipeale võib-olla tehakse , on vägagi eelarvamustepõhiselt mingid otsused ära , mis loomulikult nagu on , on , on teinekord paratamatu , aga , aga nendes küsimustes teab vastus alati see , see inimene , kes , kes selle otsuse teeb või selle nagu selle eelarvamuse loob . ja teine nope , mis mul siit nagu oli , et see oluline , oluliselt tõite välja , et treener siis peab mingis mõttes mängijatele meeldima , et luua usaldust . et ja siis selle küllakutsumiste , nende kõik see teema taga ongi see , et nagu mängija , mängijale meeldiks see treener , et ta nagu saaks temast aru ja mõistaks tema nagu käitumist mm, . küll aga noh , see meeldivus ei , ei ole see , et oo , ta on nii tore tüüp ja ta on nagu noh , et on , on nii , ta on no, lihtsalt tore , meeldiv selles mõttes , et ta näeb seda , et isikud , kellelt on midagi õppida ja meeldib temaga koostööd teha või , või noh , et selles mõttes meeldib . ja täpselt , et ma arvan , ka tööl mul ei pea olema nagu siin kõrval yeah. lauas ei pea istuma nagu hea sõber , et ta on nagu sihuke yeah. pull tüüp yeah. , et yeah. vaid , vaid . et sihuke inimene , kellega ma saan nagu tööalaselt rääkida , ma usaldan teda , ma tean , et ta on professionaalne yeah. ja, ja nii edasi , et , et see on , see on nagu tähtis , et yeah. ja , ja seda , seda ma arvan jah , seda , seda nagu usaldust , see aitab , ma arvan , nagu luua ja . ja ma olen kindel , et need ka välismaal need siis õhtusöögid või väljas käimised ja nende ja treeneri küll , et need ei lõpe seal õlle ja just. ei vaadata seal koos jalgad , vaid see on ikkagi selline tööalane kohtumine , et , et, et , et, et tõenäoliselt on see ikkagi selline . okei , ma annaksin ühe väite teile . et mis te sellest arvate ? selleks , et mängijaid paremini mõista , peaks treener teadma nende elukohta väljaspool jalgpalli . see tähendab , et ta peaks regulaarselt mängijatega rääkima elu , eraelulistest asjadest , näiteks küsima , millega vabal päeval tegelesid ja nii edasi . mis te arvate sellest ? mina , mina pigem nõus , et eelmise punkti laienduseks yeah. ma arvan , et see nagu sobib . jaa , et kindlasti jällegi jah , et nii palju on ju näiteid , kus , kus ka siis välismaa tipptrendid ise räägivad sellest , et noh , et kuivõrd avatud nad on , onju , aga võib-olla see ei peaks olema ka nüüd nii üheselt mõistetav või kuidagi forsseeritud , et ühesõnaga , kui nüüd , kui nüüd ma ei tea , see mängija ei taha rääkida , et siis ikkagi treener pressib välja talt , onju , et, et see peaks minema nii ühekülgseks , et , et võib-olla keegi on tõesti niivõrd introvert , et talle ei meeldi jagada , ma ei tea , mida nädalavahetusel tegi või midagi , aga . oma nagu perega väljasõitudel või midagi sellist , on ju , et , et see ei ole ka nüüd eeldus , see , et . et nagu peab rääkima , noh nagu paljudele inimestele ei meeldi võib-olla nagu niivõrd ennast avada , see peaks ka olema okei okay. . jah , ma arvan , et lihtsalt treeneri jaoks on see hea viis , nagu sa ütlesid , et neid eelarvamusi natukene ja. nagu äh, kummutada ja summutada , et , et ma mõistangi seda inimest nagu paremini , et miks ta teatud olukordades niimoodi , niimoodi käitub ja mis tüüpi inimene ta nagu üldse yeah. on , et . et selles osas ma arvan , et see on hea tööriist . okei okay. äh, la, lai... ah, , aga . mul täienduseks veel ka , et ühesõnaga , et , et see , et , et ka mängija võib-olla ei , ei tohiks . tajuda seal , et ta peab nüüd kuidagi nagu , nagu sotsiaalselt soovitavalt , ma ei tea , vastama , et , et treener küsib mis tegin täna vahetusele , jah , ma tegin , ma ei tea , iseseisvalt trenni on ju , kui , kui teete teinud , et ei peakski olema see kuidagi nagu selline . nagu valelik , sotsiaalselt soovitatav vastus , et treenerile meeldida , on ju , et ikkagi seal jällegi see , et kuivõrd see on nii usalduslik suhe . et saab päriselt öelda , et ma tõesti puhkasin käsi perega väljas , kuivõrd see , et nii on , et ma tunnen , et ma pean treenerile meeldima , et ma vastan seda , mis talle meeldib , on ju mm -hmm. . jah , täpselt . Mm -hmm. aga kui liigume nüüd sellest täiskasvanute juurest sinna noorte juurde , et kas seal kehtivad samad põhimõtted või , või on midagi teistmoodi ? nojah , nagu eks . eks nagu laps ei ole täiskasvanud , täiskasvanu laps on ju , et , et seal nagu mingid erinevused võiksid , peaksid olema . kuivõrd need nüüd äh, nii kardinaalselt erinevad on , ma ei, ei tea , sest nagu inimloomus on on ühest küljest justkui vägagi sarnane , küll aga võib-olla sellised nagu suhtlusmaneerid , siis nagu noortetreeneril sellise täis professionaalse mehega või naisega suhtlusel on paratamatult natuke erinevad , et võib-olla rohkem sõbralikum , et näidata , et ma olen rohkem selline toetav ja abistav ja nii edasi , onju . kuivõrd see , et , et ma olen pigem selline nagu rohkem professionaalsem tugi . ja täpselt , ma ise mõtlesin , mõtlen täpselt samamoodi , et noortes ja nagu sa ütlesid , et peab see suhtlus olema natukene nagu pehmem ja, ja , ja nagu sa ütlesid , toetavam , et ma arvan , suures pildis tõenäoliselt ongi , ongi sama , aga , aga lihtsalt jah , kuna profi see keskkond on , on kohati ka selline karm ja hästi resoluutne , et siis ja. see võib olla päris nagu noortele , olenevalt vanusest nagu ei sobi , et see võib pigem tekitada hirmu ja aga , aga et , et suures pildis ma arvan , et need põhimõtted on samad et liiga sihuke autoriteetne keskkond võib-olla noortes võib negatiivselt mõjuda , siis mängijatele . noh , saab ju mõelda , kuidas , kuidas kindlasti paljud nagu slaavilikuma taustaga inimesed nagu , nagu vaidleksid vastu , et , et umbes nii peaks ka noortes olema , sest , sest see loob eelduse , et ta , et ta on nagu rohkem valmis või kuidagi , kuidagi , kuidagi võitlejahingelisem , on ju . aga jah , et , et pigem see , see lääne liik , nii-öelda treeneriteadus suunab pigem ikka siin , sinnapoole , et , et noorte ja lapseklassis see , see nii-öelda . kuidagi hierarhiline pool peaks olema rohkem tasakaalustatud , et ta ei oleks niivõrd siis autoritaarne , kuivõrd nagu päris professionaalseis jalgpallis . ja , et seda austust saab mõlemat pidi , saab hirmu ja saab austuse ja saab, austus, ja saab ja. nagu ja. teistmoodi nagu teenida , et et ja. hirmuga pigem nagu lastele ei ole ja. mõistlik läheneda et... uh -huh. e . kuidas siis nende võtjad , momentidega on sealt noorte arengust et, e , et on mingisugused siuksed üleminekukohad e , et kasvõi näiteks e , kui tubli mängija läheb esindusse või siis e minnakse näiteks tulem- , siis mingist ajast hakkab nii-öelda , tulemused hakkavad kirja minema e mängudel või mis kohad on üldse , või siis on see nii-öelda puberteediga või kustkohast peaksid mingisugused nagu muutused on nagu näha treeneri käitumises mängijatega , peaks olema näha mingeid muutuseid ? nojah , kui juba mõelda , on ju , et, et , et, et kuidas see noore inimese kasvamine üldse on , et , et kui ta nagu, , kui ta on lapseeas ja siis , kui ta jõuab , on ju , puberteedika , siis on paratamatult see , et selline . et, et , et kui see hormonaaltasakaal on , kui te kõik , kui me oleme väljas , on ju , siis iga treeneri võib-olla selline sõna võib olla tõlgendatud täiesti teistmoodi , et kindlasti seal on erinevad siis nagu kasvuetapid , kuidas nii lapse , teisme , nooruki kui , kui vara ja see täiskasvanu , kui täiskasvanu eas , et , et , et noh , et neid tähele panna on kindlasti väga keeruline , on ju , aga mida võib-olla teadlikum olla , seda parem , aga siin sellist konkreetset vastust tahan võib-olla raske tuua . jah , et ma , nagu sa ütlesid , et eriti võib-olla peatreenerina kõiki neid , kui sul on kakskümmend viis mängijat , iga , iga mängija sellist kitsaskohta näha , et sest need on ju avanevad , avalduvad mängijatel ka väga erinevatel aegadel , et , et ja väga erinevad , nagu sa , kui sa tõid näite , et kui tublisti liigub keegi esindusmeeskonda , et põhimõtteliselt igal mängijal on eranditult nagu oma selline takistus , millest ta peab üle saama , et mõnel loomulikult läheb sujuvamalt , tuleb sealt noortest ülesse , on kuidagi juba selline küps , on valmis sellises keskkonnas nagu hakkama saama . ja siis teisel , kuigi vaatad , et jalgpallioskuste poolest ta nagu peaks olema kohe nagu valmis mm , -hmm. siis selline sotsiaalne pool siin profimeeskonnas hakkama saamisega , kus paratamatult ka treeningus ütleme siis selline võib suhtlus olla sihuke äkilisem ja millega võib-olla ei olda noortesse harjutud , kus , kus nii-öelda surutakse rohkem ja et selline , see profikeskkond , kus paratamatult selline ellujäämine on nagu tähtis . et mõni ei ole kohe sellega nagu valmis hakkama saama , et see , see võib mõnel päris kaua nagu aega võtta , et . jajah , et , et äh, . kui juba treeneritel sellist koormust natuke või noh , et . Võtta, niju, see, et, et kui me nüüd seda mängijat võib-olla natuke vähemaks võtta , on ju , siis ongi see , et , et kui me . siis õpetame või harime treenereid olema rohkem inimlikumad või sellist asju , sellist ülemineku perioodil tähele panema , on ju . siis jällegi teistpidiselt me ju tahaks , et ka see mängija oleks teadlik , et ta on nüüd uues keskkonnas , on ju , et millised on need tema väljakutsed , nagu , nagu sa mainisid , et, et nüüd ma olengi siin nagu esindusvõistkonnas professionaalsemas keskkonnas , et millised on nüüd need , need minu nagu uued sotsiaalsed normid või et ma ei . erinevad suhtluskriteeriumid , piirangud ja nii edasi , on ju , et, et kindlasti , et tema ei tuleks siin , siin ka selliste naiivsete ootustega , et nüüd , et , et nagu fa-fa-fa , -fa, nüüd ma olen siin , ma lähen , lähen samamoodi edasi , on ju . tegelikult ka oleks ju loogiline , et ka mängija on, on nagu selliselt õpetatud või , või noh ajas siin nii-öelda , et, et, et kuidagi , et ta oskaks arvestada , et ta ei oleks naiivne selles suhtes , mis see keskkonnavahetus on , et jällegi , et , et natuke , et mitte ainult siis treenerid süüdist selles , et nemad peavad kõike tegema ja miks te tähele ei pannud või midagi . aga et, et nagu mängijal on ka nii suur osa selles , kuidas seda tegelikult seda üleminekut ju ja, nagu tõhusamaks teha jaa , et täpselt , et seda siin ei saa ka , kui lihtsalt vaadata nagu profimeeskonda , et siis ei saa ka asja teha liiga , ütleme siis lihtsaks . et mingit standardist allapoole ei saa yes. nagu lihtsalt minna mm , -hmm. et sest pikas perspektiivis sellist mõjutab nagu kogu , kogu meeskonnale ja sellele mängijale kindlasti ka ikkagi pärssivalt , et see . lihtsalt seal profimeeskonnas nagu läbi lüüa , sa pead olema ikkagi noh , teatud sellise karastusega yeah, ja sa pead just, nagu tahtma yeah, yeah. hakkama yeah, yeah. saama , et ja kui kõik asjad liiga lihtsalt tehakse , lihtsaks tehakse . ja yeah. , ja need väljakutsed nii-öelda nagu ära kaovad , et siis see mõjutab kogu , kogu yeah. nagu meeskonda , et , et . meeskond ka ju näeb , kui , kui ütleme , keegi saab erikohtlemist või lihtsalt näiteks On pääseb just, esindusmeeskonda yeah, yeah. ja . ja et nüüd toimub That's mingi selline nunnutamine , et siis , siis, siis , siis vastupidi , see võib ka tekitada selle efekti , kus meeskond nii-öelda . Ja. hakkab teda tõrjuma , ütleme niimoodi , et , et, et, et see on , see on taaskord selline väga-väga raske ja. koht , et , et . kuhu see piir täpselt ja. nagu tuua , et , et sest see väljakutse peab olema täpselt ütleme selline optimaalne . jah , tead , siin ongi selliseid võib-olla nagu by the book või nii-öelda , nii-öelda siis õpikupõhiselt läheneda on ka naiivne , sest nagu iga , iga keskkond iga , iga tiim on nii erinev , seal on nii erinevad karakterid , et ühesõnaga panna siit kokku nüüd kuidagi , et , et nii on kõige õigem . kindla peale selles ülemineku faasis on tegelikult äh, . ei , ei ole minu jaoks pädev , kuna lihtsalt seal ongi , tuleb arvestada nii mitmeid erinevaid nüansse , mis kõik ju mõjutavad tegelikult . et , et, et , et öelda , et nii-öelda , et , et , et nii teha on nagu , on ka näiteks teaduspõhiselt on nagu on ainuõige , siis tegelikult , kui sul on tiimis ikkagi eri rahvuste inimesi või ongi sul on, on , mõned on vanad eh, . ma tean siin legendi saatuses on osad , kes on, on juba oma kohta kuidagi kinnistanud , võib-olla osad on tulnud välismaalt tagasi , on ju . jällegi legendid , siis on see , et noh , see dünaamika on igas võistkonnas nii erinev , et siin ei , siin ei saa võtta nii-öelda loollauaga , et nüüd on nii või kuidagi ühendada , neid joone ära vaata mm . -hmm. Uh väga huvitav nüanss , et ma selle tublist nagu esindusse üle , siis U kahekümne ühest esindusse mineku üle , et . kas need mängijad , kes sealt tulevad üles , kas sul kulub nende peale rohkem aega ka ? või kas sa teed neile rohkem vestlusi või mingil näol , kas sa pöörad neile rohkem tähelepanu või sa pigem teed , et okei okay, , et te peate hakkama saama lihtsalt ? mõlemat pidi , et , et eks vahest vaatan , kuidas , kui mängija tuleb , kui et kuidas ta kohaneb üldse , kui ma , keegi juurde ei lähe , et kuidas ta nagu käitub selles situatsioonis , et kas ta kohe proovib , ütleme siis , mingisse gruppi , et ikka on mingid väiksed sellised mullid . et proovib ka kuskile juurde või hoiab täiesti nagu eemale , kuidas ta saab hakkama , kas ta saab hakkama kohe näiteks varustuse küsimise ja nii selliste asjadega . ja siis , siis sealt edasi saab hakata , ütleme niimoodi , aitama teda , et , et loomulikult esmalt üritan teha nagu selliseks pigem stressivabaks selle nagu tulekuga mm -hmm. , tuleku , et see ei oleks nagu liigne , liigne stress . et sest tõenäoliselt noormängija on nii ehk naa ülesse tulles äh, juba , juba see keskkond ise on yeah. , on, on selline , mida võib-olla mina ise treenerina tegelikult nagu ei taju , sest ma töötan iga päev siin , aga kui noormängija tuleb , tema jaoks on siin kostja yeah, . sellised yeah, mängijad ümber , keda ta võib-olla on telekast nagu varem vaadanud yeah. , et siis siis seda nagu ärevust ma pigem üritan nagu aidata nagu maha yeah. suruda , aga samas teistpidi vahest vaatan , et kuidas ta siis sotsiaalselt ja muud moodi nagu kohaneb . jajah yeah. , jajah yeah. . no nende vestluste juurde jääks korra pidama ka veel , et kui tihti peaks mängijaga arenguvestlusi pidama üldse ? no jällegi nagu , nagu justkui õpikupõhiselt on mingid soovitused , on ju , et , et , et , et et kaks korda aastas sellise teatav intervalliga oleks nagu hea , on ju , kui mõelda võib-olla jalgpalli spetsiifiliseks , siis on ju , ka nagu , on nagu . saan võtta võib-olla hooaja algus , siis on hooaja selline keskpunkt ja hooaja lõpp , on ju , et , et erinevad siis , siis ka arenguvestluse tüübist või et , või et sisust saab , saab seal , seal kindlasti nagu erinevate temaatikatega läheneda , et jällegi tunnetuslikult võib-olla ei , ei peaks ka see olema forsseeritud , et oo , nüüd meil on siin kuus kuud läbi , et nüüd me peame maha istuma , et , et , et , et ka jabur , kui nagu kõik on muidugi hästi , et, et . küll ka see , mida ma alati arenguvestluste puhul rõhutan , on see , et , et , et kui see , kas nii-öelda treeningusisene või , või , või treeningukeskse ruumisisene suhtlus on , on nagu piisav sealegi ei peaks arenguvestlus olema nagu super forsseeritud , et siis ka piisab sellest , kui , kui teatavad asjad , mida võib-olla igapäeva suhtlusega ei jõua läbi arutada . mingisugused konkreetsemad eesmärgistamised , mida iganes , siis , siis need tõesti luua siis võimalus ka nagu no nendeks , aga , aga et ilmtingimata , et , et , et me peame maha istuma , ei ole ka võib-olla nagu kõige õigem ja , et taaskord siin oleneb , nagu sa välja tõid , et kui ütleme , selline igapäevane töömetoodika sisaldab juba niigi päris ja. palju näiteks selliseid vestluseid mängijaga , tagasisidet , videode vaatamisi , analüüsi , et siis , siis see on juba äh, . nii-öelda teeb väga palju nagu ja. juba , juba nagu ära , et , et , et loomulikult äh, mingisugused näiteks siis eesmärgistamised ja selliseid asju tuleks mingitel hetkedel nagu teha , aga , aga nagu sa ütlesid , siis ei tohi ka olla päris niimoodi , et nagu kogu aeg iga päev yes. , et see on ka mängijale kurnav lugu . aga kuidas su praktika praegu on siis Floras , et kas ? iga nädal mingi mängija satub sinna kabineti jutuajamisele või iga päev või iga kuu või kuidas see ? ma üritan jah , kindlasti iga päev põhimõtteliselt mõne mängijaga nagu mingil teemal , teemal rääkida , et vahest on , kui on tihedamad perioodid , on raskem , sest tuleb ka mängija enda vastuvõtlikkusega arvestada , et ise võib-olla tahaks väga palju infot anda , aga näiteks mängijad on juba lühikese aja jooksul mänginud , ma ei tea , kümme mängu mm , -hmm. et tõenäoliselt siis , siis tuleb neile anda hoopis nagu puhkust ja et , et aga , aga ise ma üritan ikkagi leida neid mängijaid , kellega rääkida ja , ja, ja . teoreetiliselt isegi need mängijad , kes nagu mängivad vähem , vajaksid rohkem tagasisidet , et tunda vähem nagu sellist tõrjutust ja et nad oleksid meeskonna nagu osad , et . et siis , siis nende mängijatega nagu peaks , peaks rohkem rääkima seal on minu meelest ka kaks , kaks väga , väga olulist punkti just , et , et nagu info-küllusühestus , et tõesti , et , et , et , et me ei, ei külvaks seda mängijat nüüd üle sellise tagasisidestamisega või , või enda nägemustega või enda õpetustega , sest , sest paratamatult on , on ikkagi meil mingisugune selline vastuvõtlikkuse ressurss , on ju . et , et , et, et , et, et oluline on ka seda tähele panna , seda püüda mõista , eriti veel ka mängijate põhiselt , et , et . Kille kuidas , on ju , et tõesti , et see , et see arenguvestluse selline eh, nagu fookus . mis su teine punkt oli , et eh, oli nii hea punkt <laughs> . Silver , mis oli teine ja, punkt ? nüüd Lauri ilusat juttu kuulama praegu . infoküllus ja . <laughs> jah yeah, , okei okay. . et tuleb meelde , siis saad uuesti avada , aga kui nüüd sellest vestlusest nagu edasi rääkida , et kriitika andmise koha pealt , et . Jürgen , kui on sihuke tugev kriitika , kas või näed trenni sees midagi , kas sa äh, ütled seda teiste mängijate ees ? kas sa ütled seda individuaalselt pärast seal nagu siis harjutuste vahel või siis sa võtad üldse täiesti kõrvale kuskil no oleneb , ütleme , et mängija sellise jalgpallilise tagasiside , ütleme , kus me teeme midagi taktikalist , parandame , et selle , seda ta peab olema harjunud , ma arvan , ja õppinud saama mm. ikkagi meeskonna eest , sest see on , see ei ole isiklik , see on lihtsalt taktika , see on lihtsalt juhised . et seda , seda , see on pigem nagu siis grupi ees , kui on tõesti selline , kus on vahest ka näiteks mängijale tagasiside kus tuleb rohkem neid punkte , et ta ei tunneks võib-olla liigselt seda , et teda tehakse ja, käes liigselt maha . et siis , siis pigem , pigem individuaalselt , aga selline , ütleme , tavalises treeningolukorras , ma arvan , see ei ole nagu , ei ole nagu probleem , et . ja , ja kui on momendid , mida nagu kindlasti mängija peab aru saama , et see näiteks on probleem või et seda ei tohi enam korduda , siis vahest ma teen ka seda väga konkreetselt ja jõuliselt ka mm. nagu kogu , kogu grupi ees , et , et , et jah . et , et jällegi nagu mõlemaid , mõlemaid tehnikaid . et loomulikult ongi ju , et , et jalgpall on ju võistkondlik sport , on ju , et tuleb ka arvestada , et sa oled üks mitmes , sa oled mingisuguse grupi liige , et , et , et , et tasukski mõista ja aru saada , et , et ühesõnaga , et me olemegi ühiselt siin ühiste mingisuguste kokkulepete alusel , mingite normide alusel , ühise plaaniga , ühise strateegia , eesmärkidega ja nii edasi , nii edasi , on ju , ja , ja kui . mida koostööliselt me ju töötame , seda tõhusamalt meil on võimalus , kas eesmärk saavutada või , või sinna jõuda ja nii edasi , on ju , ja loomulikult selliste nagu sotsiaalsete normide nagu rikkumise või mingi , mingisuguse jama pärast olekski aus see nagu no, kõige ees välja tuua , et näidata , et tegelikult et kas siis sellist käitumist me ei tolereeri või , või , või , või mida iganes , andes märku , et ühesõnaga , et , et nagu , et , et . me ei tahaks nagu silma pigistada või silma kinni pigistada , sest justkui nagu see võib luua mu eelduse , keegi võtab sellest , sellest kinni teeb , on ju ka , on ju . et luuagi standard , et mis see mõõdupuu on , mille alusel me iseennast tegelikult hindame , et ongi see , et, et , et kui me hakkame sellistel lihtsatel asjadel alates minna laskma , on ju , siis siis paratamatult see võib luua halva fooni . ja kriitika ei tähenda nagu karjumist , et ja, see , et ma ise pigem kasutan ka seda , et negatiivne kriitika . või negatiivne tagasiside sellisel nagu neutraalsel toonil ja, ja positiivne tagasiside on selline emotsionaalsem . et see nagu minu jaoks toimib ja, , toimib ja. nagu hästi . jah , et siin ongi , see on üks nii-öelda , nii-öelda siis ka , ka , ka suur loogiline tõde , et , et meil ei ole rohkem nagu paremini ja , ja me, , ja meelde meil, meil kogu see emotsioon või see tunne , mis me sellest keskkonnast või , või nii-öelda selle inimesega saime , mitte see , mida ta verbaalselt ütles või et mis see kogu nii-öelda konteksti sisu oli . et just see , sellepärast me oleme ikka niimoodi emotsionaalsed , et sellepärast väga kaval käik ongi sellist positiivsust tuua väga emotsionaalselt , sest see tegelikult nagu kinnistuks siis justkui paremini mm . -hmm. et kui kogu aeg emotsionaalne oled , siis äh... kaob ära mängijatega jah, juures . kuidagi võib , jah . Siuke näide , et ma olen Kuressaarega treenisin kaks kuud , seal oli siis , on peatreener Roman Košuhovski . ja tema põhimõte oli , mida ta mitu korda võistkonnas ütles ka , et tema ei anna mitte kunagi kriitikat teiste mängijate ees . et sealt mul natuke see küsimus ka tuli . aga näiteks Jürgen , sihuke olukord , ma ei tea , et noh , et oleks nagu Florast juhtunud või kas on juhtunud , aga et kui näiteks sa näed , lähed trenni , sul on siukene noh , tähtis nagu mäng tulemas edasi , et siis sa näed , et mõne põhimängija sihuke pingutusaste äh, on selgelt alla tema nagu tavapärase . et kuidas sa lahendaksid olukorra ? jällegi oleneb väga palju , ütleme kontekstist , kontekstist . Äh, äh, ja mängijast ka , et , et , et noh , üldiselt ma lihtsalt saan öelda , et et meil juba treeningkeskkond ise on nagu selline , et mängijad üldiselt ei lase väga sellist asja nagu läbi , et , et keegi , keegi siis ei , ei nagu ei anna endast , endast nagu maksimumi . et sellega me oleme nagu vaeva näinud , et see keskkond ise oleks nagu selline , mis , kus , kus siis mängija on nagu noh , sunnitud andma põhimõtteliselt alati endast maksimumi , et , et see on ka tihti uute mängijate , kes nagu tulevad kõige sellisem , suurem harjumise koht , et , et keskkond meil on , on suhteliselt nagu töökas . et aga , aga noh , tõenäoliselt loomulikult see tuleb , tuleb , siin ma olen ka teinud nagu mõlemat seda , loomulikult vahest tuleb nagu ette et seda saab teha , ma olen ka teinud nagu positiivselt , vahest nagu läbi tõgamise mm , -hmm. tehakse seda , aga see , olen ka kasutanud seda , et ma individuaalselt siis näiteks kahe harjutuse vahel nagu räägin , uurin , et mis probleem mängija on , sest vahest on ka asjad , mis äh, äh... . eraelulised asjad . ja , et mina näiteks arvan , et ta ei viitsi , aga tegelikult tuleb välja , et ta näiteks , ma ei tea , ei maganud väga hästi , ei söönud väga ja hästi hommikul ja . tegelikult on hoopis mingisugune vigastus ja siis äh, mul kõigepealt nagu tema peale karjuma hakata , siis yeah. see tekitab jällegi nagu tema minu suhtes väikse nagu ploki , et , et , et jah , siin loomulikult tuleb vahest ka ette seda , et nagu emotsionaalselt seal üritad mängijat nii-öelda seal käima tõmmata ja siis pärast tulebki välja , et tal nagu oli hoopis mingi asi , siis sa tunned iseennast nagu natukene noh , mitte kõige paremini , et , et oleks pidanud nagu paremini lahendama mm. e täienduseks võib-olla siis veel ka laste ja noorte spordi kohaselt , et noh , et, et , et siin sellises keskkonnas pigem soovitakse selliselt , et , et see nii-öelda kriitika ei oleks nii üllatuslik selle võistkonna ees , siis on ka . soovitatakse selle mängijaga siis enne rääkida või öelda et nii , et , et , et , et , et, et sihuke , sihuke olukord , et , et ma et ma tahaks seda tuua kogu võistkonna ees välja , et kogu võistkond näeks , aga et sa teaks , see ei ole nagu nii otse rünnak surve . vaid lihtsalt nii-öelda nagu standardi loomise efekt on ju , et ta teaks , et, et , et, et siis ei oleks see , et ta ei tunneks ennast seal ütiimies, et, et, oh -oh, et treenud, nüüd tiimi ees , et , et oo , et treener nüüd tulistaski ainult mind , vaata . et lihtsalt sellisena , lihtsa meetmena , et , et, et , et nagu oluline punkt tuua välja selliselt , et seal , et lapsel , noormängjal ei tekiks seda suurt negatiivset lõhestumist et nüüd treener tulistab mind või just , et ta on nagu teadlik sellest ja justkui siis nii-öelda nagu piltlikult saabuval kuulivesti selga tõmmata , vaata , et ta ei saa nagu , nagu päris vigastust , vaid ta saab nagu nii-öelda selle tunde kätte , on ju . et lihtsalt see on siis nii-öelda laste noortespordis selline soovitatav käik . või siis , kui ei jõua eelnevalt , siis nagu pärast , et , et , et tuuagi välja , et see ei ole rünnak sinu kui , kui lapse või mängija pihta , vaid lihtsalt see oli jälle nagu standardi loomise või eh, nagu üht kontseptsiooni kohaselt , et lihtsalt , et see on oluline kogu võistkonnale , mitte see , et ma ei taha sind nii-öelda maha teha . ja tähtis on ka see , et mida ka võib juhtuda , et , et jääb hammusse nagu tihtipeale üks mängija , kes ja. on kuidagi selline . noh , kas oma olekult , keda on nagu lihtne ja. alati nagu nii-öelda , ütleme siis rünnata ja, , et , et ikkagi tagasisidet , kui tehakse nagu gruppi , et siis siis äh, ikkagi äh, nii-öelda suunatakse oma info kõigile mängijatele või küsitakse erinevate mängijate käest ja , et see on , see on ka nagu oluline yeah. . Mm -hmm. aga oletame , et jääb hambusse , et see no ideaalmaailm muidugi ei yeah. jää , aga oletame , et jääb ja noortes ja pärast ise ka , pärast enne ei saanud aru , et äh, noh , et läks nagu paljuks selle mängija kohta , et kuidas siis nagu käituda ? Ah, lõhutada või ja, ? ma arvan , et nagu Lauri ütles , et sest seda kindlasti juhtub vahest yeah, , sest et äh, kus äh, ongi äh, siis äh, kas äh, ka endal on olnud noh mängud , kus mõnel mängijal lihtsalt juhtub rohkem yeah. , neid momente tuleb sisse yeah, , mis ebaõnnestuvad ja , ja paratamatult äh, ka vahest juhtub , et ühes või ütleme , viidates on ühte mängijat satub nagu rohkem ja siis ta võib tunda , et nagu ainult ta teeb nagu kõike halvasti yeah. , et siis , siis kindlasti saab seda nagu . ütleme talle pärast tagasisidet yeah. anda , et , et need olid lihtsalt juhuslikult nii-öelda valitud momendid ja yeah. sa lihtsalt olid seal hetkel seotud üks moment , et kui see ei ole . ikkagi pidev , siis , siis ma arvan , et see ei ole ka nagu nii , nii suur probleem . just , et võib-olla jah , kui kui tuua see , seda nagu usalduse kontseptsiooni jällegi sisse , on siis , et , et , et kui , kui keegi pidevalt justkui nagu selja tagant siis , siis , siis meid , meid tulistab , meid teadmata , on ju , siis paratamatult treenerimängija vahel see nagu hakkab lõhesid tooma , siis ongi see , et kui kogemata tõesti ongi see , et sihukese tüüp kogu aeg jääb selleks , siis ei olegi muud teha , kui nagu noh , et, et . kuidas inimlikult ise tahaks , tahaks ju tegelikult , et , et juba tuleks , räägiks muga eraldi ja annaks mulle mõiste , et , et et see ei ole rünnak suu vastu , see ongi selline lihtsalt noh , et täna juhtus , et täna lihtsalt paratamatult sul oli , on ju need momendid , mis lihtsalt sattusid mulle kuidagi ka , ka on ju silma on ju . ja ei , nii paraku on , et kindlasti tõesti lohutada on , on nagu kõige , kõige lihtsam viis öelda , aga , aga see ei olegi lõpuks nagu midagi sellist ju pahatahtlikku mm . -hmm. aga kas positiivsega on ka , et ? et ei tohi ju grupi ees teha ka niimoodi , et üks vend on nagu , mis , mis ja, ja , ja, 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 ja. ja sest siis see loob ka jällegi sellise vale , vale maailmapildi sellele mm. mängijale , et , et see peab olema nagu ka positiivne , tagasiside peab olema tasakaalus . kindlasti , sest jällegi eriti just ju on, nagu laste ja noorte spordis jällegi on, on nagu eriti see ju , et , et kui , kui keegi hakkab nägema , et see vend on treeneri lemmik on ju , siis ju see paratamatult loob ju mängijate vahel , vahel sideme , siis jälle meil on nagu võistkonna ühtsusest asi ainult ühestunum , kui , kui , kui selline fenomen peaks siin tekkima , et , et jah . et ja. jah , tegelikult olen ma seda ka siin väljakutel nagu ringi käes nagu näinud ka , et . kuulad nagu ühte trenni ja siis nagu sealt üks tiimi nagu kordub , et nagu , et noh , kogu aeg pööratakse nagu sinna tähelepanu , et siis võib-olla treenerid võiksid nagu korra enda sellist nagu juttu ise proovida nagu kõrvalt kuulata ja selle jaoks võib-olla on hea abitreener mm. vahepeal või kuidas äh, Jürgen, äh, mängisu , Jürgen , sina näed üldse abitreeneri rolli selles mängija , mängija suhtlusega võtmes ? no võib-olla abitreener mingis mõttes ongi nagu selline vahelink täpselt yeah. , et peatreeneri ja, ja mängijate vahel , et tema saab olla võib-olla natukene lähedasem temaga äh, , selline rohkem sõbrasuhe , selline vennalikum äh, kui yeah. , kui peatreeneril , et äh, et kuigi ka seal kindlasti on vaja , sest lõpuks ka mängijad tajuvad , et abitreener ei ole nagu üks selles mõttes nende jaa, seast , et ta ikkagi on , on treener , tema sõna nagu samamoodi maksab , aga ta saab kindlasti olla natukene vabam jaa. oma suhtluses , kui , kui nagu peatreener . et jällegi ma arvan , et paljuskonna jääb ka , ka treener filosoofiast , et võib-olla ma ei , ma ei tea , kuidas näiteks see klopi abitreener on , on ju nagu, , klopp ise nagu justkui on nagu on nagu heas mõttes ka nii hea abitreener , sest tema on mängijatega alati siukene kuulnud sõbralik ja nii edasi , on ju , et ei te tea , et , et neil on võib-olla see , see dünaamika vastupidine . ongi jällegi , et, et , et kuidas peatreener näeb , kuidas tema meelest on õige , on ju , kuidas tema meelest nüüd , nüüd selle konkreetse võistkonnaga on , kuidas tema lähenemine võiks , peaks . võiks , peaks olema , et jällegi , et , et siin , et see võib-olla standardselt jah , on abitreener alati mängijatega lähedasem aga noh , see ei , ei pea nii olema , kui peatreener tahaks ise see olla , vaata mm -hmm. . ehk siis see, see , sina , et see ei oleks probleem , kui abitreener oleks see , kes on nii-öelda nagu mingis mõttes nagu karmim ja selline nagu . otsekohesem nagu mängijatega ja natukene kaugem , kui nagu peatreener oleks . no kõik olenebki selle treenerite tiimi filosoofiast või nagu , nagu esitlusest , et noh , et , et , et , et ma arvan , et nagu ma ei , ma ei tea , ma ei , ei tea , ei tea konkreetseid näiteid ka , et kus see abitreener oh, oleks kellelegi juures nagu nii kuri , et , et mängijad pigem hoiavad peatreeneri poole , kindlasti on , on ju , aga jah , et siin . ja see , ütleme selline loomulik see tööprotsess kuidagi panebki ise selle tihtipeale nagu paika , et oleneb , mis ülesanded abitreeneril . tihtipeale tal lihtsalt on rohkem sellist nagu personaalsemat suhtlust ja, ja , ja rohkem nendega nagu igapäevased nagu selliseid ütleme , igapäevatoimetusi ja asju ja siis , siis paratamatult selline suhtlus on natukene võib-olla nagu tihedam ja lähedasem ja natuke teistsuguse fooniga , et , et . ja siin jällegi on just alati huvitavalt , et , et tegelikult kindlasti ka mitte nagu igas võistkonnas , aga , aga võiks öelda , et tüüpiliselt on mängijatel alati kõige parem suhe , kas nagu füüsiodega või kellegagi , kes , kes on see , et noh , kes kuulavad nende muresid , vaata , kes , kes on alati olemas , et kui mul on mingi häda , siis . tundub loomulikult füsio aitab või nagu füsio on seal , et kui, kui mul häda , ma lähen tema juurde , et, et , et see on nagunii , see on nii loomulikult tekkinud suhe . aga paratamatult see on nagu see , kus , kus , kus ta on , kus on füsiood nagu teavad selle mängija murede kohta nii palju rohkem ja see on vist jällegi selline nagu , nagu heas usus juhtunud loomulik kokkusattumus vaata , kus on lihtsalt selline , et rollid on sellised paraku ja nii on , on ju . et noh , et nagu paha see ei ole ja ma arvan , et ei , ei , et keegi treeneritest ei , ei pea ega abi , ei peaks nägema sellest kui nagu mingisugust negatiivset asja , et miks ta minuga ei räägi , noh . lihtsalt nii on . Teil on ka siis , ma saan aru , sa tunnete ise seda sellist , et nagu füsiodele võib-olla minnes jutustama . sest mängijad veedavad esiteks seal ja. väga palju aega , et kui sa oled seal massaažilaua peal tund aega , siis paratamatult seal hakatakse ju rääkima , räägitaksegi . väga nagu isiklikke asju väga Just. ja seda , ma arvan , mängijad peavad ka teada , et ma saan , et nad saavad usaldada neid asju seal , et võib-olla abitreeneriga ongi selles mõttes nagu . võib-olla keerulisem , sest sa tead , et abitreener ikkagi läheb ja. pärast sinna peatreeneri juurde , et sealt võib midagi nagu lekkida , yeah. aga füsioodega ikkagi . Ja mulle ka meeldib see , et nad saavad seal tunda ennast , nagu Laur ütles , nagu turvaliselt , nagu hästi , et ma lähen , lähen sinna äh, . olen seal laua peal , arutame oma asju , saan rääkida kellegagi ja see on jällegi selline väga , väga loomulik on tekkinud nagu selline suhe . aga kui nad seal väga tugevalt kritiseeriks mingisuguste treenerite poolt tehtavaid tegevusi , asju . kas sa eeldaksid oma füüsioolt , et ta tuleks , ütleks sulle , et kuule , et mängijad nagu mitu mängijat on mul juba rääkinud sellist asja , et kuule , et noh , et seda neile väga ei meeldi või , või sa arvad , et see peaks jääma kindlasti nagu nende vahele sinna ? ütleme nii , et ma isiklikult pigem tunnen , et seda nagu infot oleks hea saada , kui see on selline jällegi nagu läbiv , kui see on , ütleme , üks otsus või mingi üks moment , siis see ei ole aga sellist üldist võib-olla õhkkonda riietusruumis , seda jaa. on nagu vaja nagu teada , et jaa. siis , siis on vaja sellega ütleme tegeleda . et mul ei ole vaja lihtsalt teada , sest niikuinii neid otsuseid , mis trenn- , mängijatele ei meeldi , neid niikuinii nagu on . ühest asjast nagu ei ole mõtet kinni hakata . aga kui see on nagu läbiv joon ja see mõjutab juba siis sellist grupi läbisaamist ja dünaamikat ja head sellist töökeskkonda , siis sellele peab nagu tähelepanu pöörama tead täpselt , et , et tõesti , et kui noh , see on ka kindlasti füsioloogi enda tunnetuslik pool , et , et kui see muutub või kui nad kuulevad seda mitmest allikast ja , ja nad tunnetavad , et see muutub õõnestavaks , on ju , siis loomulikult ka ju seda infot saab rääkida anonüümselt , sest siin tegelikult ju , ju peaasjalikult nagu . pea kõik mängijad käivad füsiooli juures , et lõpuks seal ei , ei, ei , ei, ei peaks tekkima siis nagu , nagu selline fenomen , kus , kus saab näpuga näidata , aga tõesti , kui ta on tõesti õnnestav nagu läbijoon , siis on loomulikult ju võistkonna , ongi õhkkonna keskkonna loomulik , see on nii oluline , et sihukest asja räägitakse . loomulikult ka iseasi , et , et, et , et miks mängijad ei julgeks seda rääkida ka siis nagu päriselt treeneritele , on ju . aga loomulikult arusaadavalt , et , et , et, et kohe ei julge , siis nad ikkagi tunnetavad , et okei okay, , kõik ei taha , koheselt vähemalt , kui see ei muutu päriselt selgelt või nad natuke , ma ei tea , arutavad omavahel mida iganes , et , et hea on vähemalt see , kui nad räägivad , sest nagu halb on see , kui nad kogu nagu aeg hoiavad enda teada , räägivad taga , ei räägi füüsodel , ei räägi kellelegi , siis on pigem see , et noh , on asi niikuinii hapu . ja siis ei saagi juba , siis jällegi tahaks nagu , et mängijad on , on nii mõistlikud , et nad ise tunnetavad , et mingi aeg peaks selle asja esile tooma , sest muidu meie kannat ka okei okay. , fantaseerime natuke , et oletame , et Jürgen siin võidab veel mitu meistritiitlit ja saab , ütleme , oletame lihtsalt , et saab kuhugi väga tugevasse klubisse välismaal peatreeneriks . kas siis , Jürgen , sa näed , et sa kohandaksid oma juhendamisstiili vastavalt sellele võistkonnale või see ongi nagu nii-öelda sinu stiil , mis sa praegu endale nagu välja töötanud ja sa läheksid sellesama stiiliga sinna peale ? ma ei usu , et ma , sest ma ei nimetaks seda stiiliks , sest see on see , milline ma olen . selle ma võtaks nagu kaasa , sest ma tõesti proovin nagu äh, ikkagi jääda noh , nii palju kui võimalik nagu endaks . et ma olengi naturaalselt nagu selline , nagu mm -hmm. ma olen , et kindlasti on äh, . Äh, ütleme siis minu , minu juures mingeid omadusi , mis äh, teeks minust parema treeneri , kui ma natukene muudaks neid , aga see võtab nagu aega et aga , aga suures pildis ma arvan , et , et äh, mitte , et loomulikult võib-olla , kui ma lähen teise keskkonda , ma näen , et see nagu ei tööta mm , -hmm. siis ma pean hakkama nagu mõtlema . aga , aga hetkel , hetkel ma pigem nagu ja, või noh , ma usun sellesse , et kui sa jääd nagu endaks ja ausaks , siis , siis see nagu peaks nagu toimima . loomulikult noh , siin on , on hea selline e kuidas seda võiks nimetada , mingisugune selline nagu, nagu psühholoogiline fenomen on ju , et , et , et kui kõik on hästi , siis mul on alati tunne , et ma ei pea muutuma , et , et, et . Mm. ma ei taha viidata , et sul on tegelikult midagi viga no, , yeah. mida ei ole , aga lihtsalt , et , et see , kuidas meie aju töötab , ongi see , et, et , et kui midagi on halvasti , siis mul on automaatset tunne , et, et , et, et, et nagu ma peaksin midagi muutma , kui ikka on hästi . see on hästi naiivne selles mõttes , et oh , kõik on ju hästi , et yeah. ma, ma ei tea , ma olengi nii hea ja ma ei peagi ja nii edasi , on ju , et lihts huvitav nagu fakt või nagu enam , mis seal tegelikult nagu ajus , kuidas see protsess siis töötav on mm -hmm. . räägime natuke mängust endas ka , võistlusmängust , et üleüldiselt , et kui palju te arvate , et treeneri poolt selline emotsioon või käitumine seal väljaku äärest mõjutab neid mänge , et kes seal väljaku peal on ? kindlasti mõjutab , et kui kui ise oled seal närviline , siis mängijad paratamatult nagu tajuvad seda , et , et kindlasti see on , see on nagu tähtis ja , ja see juba algab . algab , ma arvan , juba varem , et enne ja. mängu , et see olek , milline nagu treeneril on , et kui treener on , ütleme , ise võib-olla selline liiga mugav või ei paista selline keskendunud ja nii edasi , et siis see kindlasti mõjutab , mõjutab mängijaid , et et noh , et siin ju on, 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 on räägitud ka paljuski sellest , kuidas nii-öelda , et , et võistlusi võidetakse juba riietusruumis , sest seal tegelikult nagu see õhkkond kandub , kandub väljakule , on ju , et , et , et kuidas tõesti nii , nii treenerid või kogu staff sul nagu käitub või milles mõtleb või kas nad on kärsitud , kas nad on rahulikud , kas nad on elevil , on ju , kõik , kõik see parat- , paratamatult mõjutab kindlasti nii laste kui noortes spordis rohkem , aga paratamatult ka ikkagi ikkagi suures spordis siis minu arust parim näide siin on vist see , et kui Liverpool mängis vaata Real Madridi Champions League'i finaali , on ju . siis , siis Klopp tuli Cristiano Ronaldo trussikutega tuli nagu . Yeah. nii yeah. vähe , lähme peale vaata , et yeah. noh , täiesti meestel esimene Champions League'i finaal , noh kõik on voo-voo-voo on ju , tõmmata nagu see , see . sellise pulli liigutusega nagu täiesti maha vaata , et tõesti selline nagu väga huvitav nähenemine vaata , aga jällegi noh töös kui hästi naljakas , aga nagu väga kaval , ma arvan . ja just , et noh . jällegi tunnestlikult , kuidas keegi tunnetab seda nagu mm. e . okei okay, , aga võtame poole , kuidas sa , kuidas sa hindad , et e . kas poole ajal sa pigem annad nagu rohkem tagasisidet või pigem vähem , et kui ma vaatasin näiteks seda noh , siin on mingi Netflixi mingid saated on seal mingi Man City's , kuidas Guardiola lendab garderoobi sisse tõmbab seal taktikalava välja ja siis paneb seal nagu sihukese , sihukese kiirusega , et mõned mängijad siis vaatavad seal taustal on täitsa juba kuskil tees maailmas omadega nagu . mulle siin meeldib , ma lugesin Allegri raamatut , siis tema nagu ütleb . minu jaoks nagu läheneb võib-olla kõige optimaalsemalt , et kõigepealt annan ma ka mängijatele alati viis minutit ja. vähemalt nagu rahulikult . sest neil on alati midagi , mis neil seal juhtus , mis on vaja kõigepealt ja. läbi rääkida ja teiseks nad on väsinud et nad kõigepealt saavad nagu maha rahunema , et nad oleks mind valmis kuulama , mis tähendab , viis minutit on juba läinud mm. . siis ma lähen ise veel re-room'i , mis jätab mulle umbes , no see on viis kuni seitse minutit üldse , et veel midagi nagu rääkida . ja selle sees ma siis valin üldiselt nagu üks , kaks , kolm , kolm võib-olla maksimum nagu põhi , põhiasja , mida saab , saab nagu anda ja siinsama , samamoodi nagu ma enne ütlesin , et negatiivne tagasiside hästi nagu sellised neutraalselt või konkreetselt mm -hmm. ja selgelt . ja , ja positiivne tagasiside , seda võib natukene emotsionaalsem nagu olla , aga , aga pool ajal ma pigem olen nagu neutraalne , sest et mul on vaja mängijale viia infot . ja seda saab kõige paremini , ma arvan , teha niimoodi , et ma olen selge ja arusaadav ja. ja lihtne , et aga sa lähed mm. alati nagu taktikaliselt peale või sa lähed mõnikord tõmbad seal mingid asjad laiali , möllad või lähed mõnikord lihtsalt , hea töö , kõik korras või iga kord on sul nagu ka mingi taktikaline nüanss sealjuures ? üldiselt on alati midagi ikkagi taktikaliselt ka , mida saab nagu parandada , et , et pigem , pigem see . ja vahest on olnud ka loomulikult , kui on vaja võib-olla emotsionaalselt natukene nagu meeskonda sütitada , et ka seda , seda tuleb , tuleb ette , et selle meeskonna puhul no mitte nüüd väga tihti , aga et pigem on taktikalised jutud , aga , aga tuleb , tuleb vaest ette . see jah , see et poole aja nagu infoküllusmoment on hästi oluline ongi , et nagu sa mainisid täpselt , et , et, et pigem vähe ja selgelt kui , kui see , et küllata üle , sest , sest paratamatult lihtsalt meie töömälu maht ei võta nii palju vastu ja ei , ei salvesta kõiki selliselt nüüd , et ma võtan , võtan vastu ja lähen rakendan , et siis tegelikult piisabki ühest , kahest , kolmest maksimum . just , et , et see , mida ma nagu tahan , et oleks nagu põhiasi , selle ma olen nagu , selles osas ma olen nagu hästi konkreetne . ja siis , kui on veel mängijatele individuaalselt , siis ma jätangi endale tavaliselt nagu sihuke kolm neli minutit , et individuaalselt veel mängijatele nagu infot viia , mida , mida on nagu vaja , et siis ka see ei lähe nagu . kui on noh , mängijale vaja mingi konkreetne juhise anda , et siis see ei lähe kuidagi seal suure massi sees nagu kaduma , et ma saan talle hästi personaalselt nagu ja. edastada mm . -hmm. Eh, panen siia , panin siia lõppu endale veel ühe sihukese küsimuse , et mis küll nüüd täpselt siia teemasse ei ole , aga eh, tahaks teie arvamust kuulda , et kas igasse suuremasse jalgpalliklubisse oleks vaja spordipsühholoogi ? mina pean , mina vastama ? kus <laughs> soovib , üks on spordipsühholoog <laughs> , teine on siis peatreener klubis <laughs> . no kas just ütleme igas selles mõttes klubisse , kes oskab seda kasutada ja näeb nagu selle vajalikkust kindlasti ja mina kindlasti nagu toetan , toetan pigem , et selline inimene võiks nagu olemas olla , et lihtsalt kui ta sul nimekirjas seal kuskil on , et sellest ei ole nagu kasu . et , et kui , kui ikkagi klubi on nagu oma siis arengus sealmaal , et talle leitakse nagu rakendus , seda osatakse mängijatele edasi viia ja nii edasi , et siis , siis, siis , siis kindlasti . jah , et ma arvan ka , et selles mõttes tegelikult siin ei , see ei , see ei peaks olema mingisugune sihuke konkreetne nõue , kui selline sest selles mõttes nagu no minu jaoks ma kindlasti väga paljud eh, nii-öelda siis nii , nii , nii spordi kui ka tavapsühholoogid vaidleksid vastu , onju , aga kuna psühholoogia on minu jaoks meiega eh, kõigiga alati niivõrd kaasnev , vaata , et meil on kõigiga sellega mingisugune kontakt , onju . et ei pea olema ilmtingimata nagu eh, eh, super psühholoogilise haridusega inimene , kes nüüd see on , väga paljud inimesed on nagu isetunneslikult eh, on , on selles psühholoogia varas nii haritud läbi eneseharimise , mitte läbi siis nii-öelda konkreetsete ülikooli kursust või , või nagu mida iganes , kes ka selles nagu samasuguste või sarnaste ülesannetega saab mingil määral väga hästi hakkama . et , et mingil määral selline eh, konkreetne nõue , et nagu peab olema , täpselt lihtsalt paberi peal ei ole mõtet , kui tal on nagu selge ka selline siis nagu ülesannete nagu ideestik ja ka sarnaselt , et see inimene sobiks ka sinna nii , nii , nii klubisse kui ka erinevatesse võistkondadesse , kas siis nii-öelda laste , noorte või ka . või , või ka psühholoogilise või ka professionaalsete tasemele , siis ühesõnaga nagu , et , et oluline on, on , on pigem leida see õige inimene , kes nagu sellise , selle poolega tegeleb või selle eest vastutab , kui see , et see peab olema nagu spordipsühholoog jah , sest et Guardiolal on ka yeah. üks üldse, üldsegi käsipalli yeah. mängija , kes , kes annab talle nõu siis isiklikult ja näeb siis ütleme sellise neutraalse pilguga nagu meeskonda yeah. , mm. kuidas meeskond mingitel hetkedel , mis seisus on , et , et ta ise on on äh, nii-öelda sporditaustaga äh, ja Guardiola teda nagu usaldab , et selline tugi , tugiisik on tal hoopis nagu äh, sellise , selline valitud . et näiteks ja. , jah , et jah , et , et võtame äh, näiteks Phil Jackson'i , kes , kes siis on ainult pea nagu noh , nii-öelda nagu treenerite mõistes üleüldse nii-öelda üks, üks üks kõige legendaarsemad on ju , et tema jaoks ka nagu ta ei vajanud sellist nagu klassikalist spordipsühholoogi , kelle tema võttis , oli siis nii-öelda , nii-öelda siis nagu meditatsiooni selline eh, . ka üldse nagu füüsikaline meditatsiooni isa , kelle ta võttis sellise väga konkreetse ülesandega meeskonnale siis , siis meditatsiooni õpetamisesse , läbivimise ja kreemiasse ja nii edasi , aga mitte see , et nagu selliste , et muud väga konkreetset juhtumis nagu nii-öelda siis psühholoogia-alaste teadmistega , ta tuli ise toime ja ta ei vajanud sinna nagu sellist klassikalist spordipsühholoogi , ta võttiski väga konkreetse suunitlusega inimese , kes aitab tal seda läbi viia mm . -hmm. Äh, väga konkreetne küsimus siia lõppu veel , et äh, tuleb järgmise hooaeg algus ja siin spordidirektor tuleb sinu juurde , ütleb , et meil on eelarve , et äh, kas ühe füsio jaoks või ühe spordifüüsoloogi jaoks , kui ma valiksin . minu palk . väga , väga osavalt . et selle vastuse või tahate valikuga teha ? no seda tuleb ikkagi konkreetselt vaadata , et siis et kus me nagu millisest inimesest kõige rohkem nagu kasu mm. , kasu hetkel , hetkel nagu lõikaksime , et aga , aga kindlasti ma nagu toetan seda , et et minu ümber nagu oleksid targad inimesed , kellelt nagu nõu küsida , et äh, mulle nagu see , see meeldib . okei , kiire kokkuvõte ka veel teie mõlema poolt , mis kõige tähtsam asi , kui siit kaasa võtta , Lauri , sinu poolt äh, oleks ? ma tuleksin siinjuures selle kriitika juurde tagasi , et , et enne ei jõudnudki , et meil läks teema nii , nii ruttu edasi , aga et , et kui me , kui me võtame nagu kriitika definitsiooni , mis on nagu suuresti siis nagu on arvustamine või mingi , mingisuguse hinnangu andmine , siis tegelikult ma arvan , et , et , et nagu oskuste arendamise mõttes on olulisem ka noormängijatel kui ka professionaalsetel mängijatel . püüda en- , püüda enda oskusi siis mitte ainult hinnaka hinnata , vähendada selle hinnang , vaid nagu kirjeldada läbi selliste loogiliste nagu tegevuste , et , et , et mitte , et nagu , kui hea mul see oskus on , vaid nagu milline see oskus mul on . et kuna oskus eh, või tegevus on nagu mingisuguste eh, . tegevuste muster , et , et mitte anda pelgalt hinnang , nagu ma ei tea , kas ühe või kümne palli skaalal , et , et, et paneme viis , et , et see ei loo mulle just, ju aru saama sellist , et mis siis tegelikult on see nõrk pool ja mis on tugev pool et kuivõrd see , et proovida kirjeldada seda oskust ja leida sealt nagu see nüanss , mis on tegelikult oluline , mis tegelikult aitab mul seda oskust paremaks teha . ja mis sulle , kõlama jäi ? see on väga hea , ma arvan , millega lõpetada <laughs> . <laughs> see on , ma ei taha ära rikkuda <laughs> . ärme riku siis lõpp ära ja , ja loodan , et oli meie kuulajatel ka huvitav , sest selline meie saade treeneri suhtes mängijatega kokku saigi aitäh saatekülalistele . aitäh , aitäh . ja kohtumiseni juba järgmistes episoodides .